Ba, pura kotor kotor to. Mangso hai, mangso. Iko. Naithokma swkno, aswkno kothok bo wngdi do. Thaisok naithok di. Hello, phung kaham jotono no. Tini khe phung achai achai, ang bacha drop si. Nahani pilolom rok wngjak. Phung bachamani mwkhang se sujak ya kho. Hinkhe ama song khe bachai thangbai kha. Ang bachai swkang no borok borok thang phunukha. Borok se rangchak manwi tongwi kha bo rangchak. Khe bwswk man ang phunukha naitongwi to. Tabisok phukya. Iko Tiprasa rokni rangchak. Rangchak ya da sala. O rangchak hinwi ni ma kholai hwnkhe. Tiprasa rokni rangchak no omo. Ikor kaisa. Ang khe kiyok sukya kota. Tua kolokma nang khlasa. Yango bo. Bwskango bui manwi sogwi twlang khna ta nama. Ma hili kablasa. Tam tam paikha bo. O thaisuk se thaswng suka. Ma naithok bai mana hare. Kwchak kwchak wngjak, kormo kormo wngjak. Amo khe kormo bai kwkhwrang combination. Naithokma swkno, aswkno kothok bo wngdi do. Thaisok naithok di. Nde aswk naithok naithok se kosok manjakha. Tak bwjan thok. Tai rok kosok manjak khe. Kaisa chai nai gana. Chai nai gana. Mobile berna borno jaga kwrwi wngjak. Nwng bo namo. Sorry. Sorry. Thok la ha. Pa kwtwi. Thogo, thogo. Chagarna kongoi sai ma tongsio. Chini yang watwi wamani, chini yang simi ya joto jaga no watwi wakhna. Tin din romwi nai, current kwrwi, current se first phailangliya. Jaga jaga buphang kwlai baimani. Watwi, watwi ni nobar mar wngkha. Current se phailiya, tini ba phada phaina sido. Oro ang ta phunukgano pi songni ta nuka pura. Ui, kwchwk kwlai kha. Subai kwlang thanga. Naidi. Hali. O pala. Norom khata watwi sipra bai na ama. Ama. I. Ses. O pala norom kha hwnkhe ba. Amoni bagwi bai bai kha ta. Tamo wngkha ba? O, amo da jamuk buphang da? Ses. Bai bai kha. Warok. Mo kuwa khata na. Hi. Phung kaham. Watwi sek sek sati hungjak ang tabuk. Kaisa jinis khosana thang tongo phunukha nongno bo. Yachakjak. Khagai maya buphang bo kotor hwnkhe ba. Hwnkhe naidi. Iko. Somkla kwlang tongkha. To nukjakya camera o to. Jamuk, jamuk. Khagwi maya jal se yachakjak kwrak kwrai khwnai oro bwswk kwcha. O kwpal. Ayang se. Wngkojak wng tong si bwle. Yango se hai khe se kwlai bai. Teisa kwbang khe kwchagra thang. Watwi se kwrwi. Ma phai sinai. Kaisa sai thangana. Jamuk mwkhwi chalaigwna. Taklai boson puila. Khe nokni thaichuk khagrana. Tabuk khe kisa nak nai tongdi. Kaisa phatiwi thangkha. Omono takhe baksa je pok tongjakno khagana. Khaka. Balding thaisa khaka. 14 ta se khakjak sio. Tei tongkho buphango khakliya. O kanla chikonsa mani hike. Phaidi hinkhe tabuk ang bahai khe song kisa sa phunukgana norokno. Obo hinkhe asta asta se songna naisio, aswk kotor manliya kwlwk kwlwk ni bagwi. Hinkhe puila o no bono kisa baja khlai nagra kha ang, baja khlainai karwi nagranai. Hinkhe aboni pore hinkhe alu kisa baja khlai nanai aswk ya. Hinkhe amoni pore hinkhe jira tei kaila jira, piyaj rwinai kisa baja khlai nagra sinai. Hinkhe baja khlaimani pore hinkhe norok berma da rwi cha saimanya, chini nogo hinkhe kisa berma rwi chao. Hinkhe masa rok rwo, mangnwi rok rwo ta. Hinkhe obo hinkhe ang haching tei moso kisa rwkha, aswk rwya, guri bo rwnai, amoni bagwi swtwi tei moso guri, somrok omono ang twi rwinai galogwi kisa nao, hinkhe omtwi hai khe rogo nao ta ang. Hinkhe o jaga mosola ikomno mix khainai, swrapsa kolwinai, amoni pore hinkhe twi rwi rwsinai tabuk, twi rwbaiwi amoni pore kutukha hinkhe no rwi rwsinai ta. Hinkhe no bas paikha, hinkhe ang o jaga tabuk karina kari mano hinkhe kasing mosola rwi rwsinai, kasing mosola rwinai, eko omo se munkha, kari chai se mankha. Ang video rok rwjakya balokmani bagwi video rok kwbangma jomijak, hinkhe ang kisa kisa khe kisa video khlai narwkma rok ang add khai rwbaikha o video o no. Hinkhe nograi rok kwbangma phaijak, bongni bagwi nai momo khlai chalainai hinwi nai uansugwi ang ready khai tongo. Iko chwrai nukjakna muchungjago video o, ang bagwi kisa nukjagwi thangkha. Iko yango momo ni bagwi ata ready khai nakha. Current se thang tongkha. Watwi phaina nainai. Current thangwi rwkha. Yang khe chicken rugwi, kisa rugwi nanai. Raksa drop tabuk kari sina sinai. Baksa omo 1 kilo o jaga. Hinkhe o jaga baksa chwng mosdeng khlai chanai. Tini chini oro sat jon nograi phaijak. So, momo bo khlai chalainai ta. Andra gondra ang thamai kana hari. Mau. Na, na nukjakliya. Andra gondra ang thangkha pura. Na hari. Somsuka. Omo bwswk phaina ma current kurung kwrwi kha, tini khe tamo khe jang momo swnamlaini saimaliya. Start khai. Iko jaga khlai di, o jaga, o jaga. O jaga ang bul tongma jaga. Video ang bo kaham khe. Guys. Hora andra gondra ang jak pura. Last stuffing. Last wngkha momo, guys, momo. Kok sari ding. Iko jaga. Iyo phunuk iyo, iko mo phunuk. 33 wngkha, 33 momo swnamkha chwng. Paikha. Dori abo nungno jokana. Guys, iko khe chini momo. Momo. Ba, pura kotor kotor to. Mangso hai, mangso. Iko. Tama. Soup kwrwi. Yang kok khai khai gina. Celebrity. Ha? Duita chakham? Aswkno? Te thoka sari? Dokan hai jang kha? Dokan sai thoka? Dokan sai thoka ni sadi. ये देखो कैसे मोबाइल देख रही है। क्या देख रही हो? नहीं, यूट्यूब देख रहा हूँ। अच्छा। ये ब्लॉग ना। Biang thangkha nukjaya. Miya khe kwchang kha. Watwi phainai kwchang kha na. Ha, fans bondo khailaiya nungkha. Kwchar da thu. Yang kwchar thu. Oh. Yang side thu ya. Yang side da? Oh. Nwng singra chaya da? Singra kutung khai rwkha lasa. Ang singra thokjaya. Nwng singra thokjaya, tam chanai se hwnkhe nwng tabuk. Nwng cha nwng paikha? Chakhe thokjago? Cream bun bai. Oh, cream bun bai.